Los rau ntawm no ces kuv npaj tau kuv tus kheej tiav hlo lawm ces kuv yuav los mus kawm ntawv na ces 8 moos lawm. Kuv lawm ntawd yog 12 moos too kuv mam lawm na yom, ces yog yav lig lig kawg nyob rau tim kuv no lawm thiab. Kuv mus kawm ntawv lawm sib ntsib dua ib pliag tav su, kuv lawm ntawd rov qab los na es ua tsaug ntau ntau rau koj los saib saib txog kuv. Peb tsev kawm ntawv ces lawv pub rau khau looj os, ho khau dawb no lawv tsis pub rau na. Los rau ntawm no ces yog txhua txhua hnub kuv mus kawm ntawv los na yom, ces ntawm no yog kuv lub neej tiag tiag. Ces muaj tej tag kis uas kuv sawv tau ntxov ces kuv noj tshais tas kuv mam li mus kawm ntawv thiab muaj tej tag kis ces ho yus twb tsis noj tshais mam li pais noj tshais pem tsev kawm ntawv sij hawm thaum peb so na yom. Ces kuv yeej txhua txhua hnub kuv los ces kuv yeej nqa ib tau dej li no ib tau dej li no los na, ces ntawm no yog kuv twb lawm ntawd los yav tav su 12 moos lawm. Ces ib zaug ntxiv os, ntawm no twb yog yav tav su dua ntawm kuv 12 moos lawm yom, ces kuv yeej mus kawm ntawv txhua tag kis yog 8 moos 30 kawm ntawv kiag nyob tsev kawm ntawv, ho ua ntej yuav mus ntawm chaw no mus ces mus ntawm 8 moos ntawd na, ces kuv los txog tsev ces yeej li ntawm 12 moos tawm os, ces twb yog ib nrab lig lawm, cov noj su ntxov ces twb noj tas lawm yom, ces kuv yeej lawm ntawd lig lig no kuv mam los xoom los ua su noj ces twb yog yav li ntawm 1 moos ntawd thiab. Los rau no lawm ntawd los txog los noj su, kuv noj su ntxuag, kuv noj mov ntsej dej ntxuag nqaij nyuj qhuav li no na yom. Los peb noj ua ke tuav rawv ntawm tes, ib leeg noj ces noj tuav rawv ntawm tes, txawm xav yog noj mov dej txeeb xwb. Muaj tej hnub ces kuv ib hnub kuv noj mov ib pluag, ib hnub kuv noj mov ob pluag. Muab tshais thiab su los noj ua ke thiab xwb na yom. Los hnub no kuv qheb no ces hnub no kuv pais kawm ntawv, yam tias ib hnub no ces peb kawm ob vib xav yom. Ces lub hnub no mus kawm ces muaj viaj npab no ntau noj mov tag nrho ntshe twb rov qab twb los ua kuv li viaj npab thiab. Kuv yuav ke noj mov ke tham lus nej txhob xav cas vim tias kuv noj mov ib pliag kuv tsis tham lus. Noj mov ib leeg ces zov zov cav tsuag leeg qhov ncauj tag thiab. Thiab ib qho los nyob rau lub caij tam sim no nyob rau ntawm peb Nplog teb los yog hnub no na, ntuj tsaus tsaus thiab muaj muaj ib oo heev ces twb tsis pom ntuj, lub ntuj ka thiab tsis pom lub hnub li os, lub ntuj zoo li cia yuav los nag tab sis nws tsis los nag na yom. Lub caij no ces Hmoob hlawv hlawv teb, yog lub caij ua teb Hmoob thiab Nplog hlawv hlawv teb ces nws muaj muaj ib oo tab sis mas cov ib oo dub dub tau li ntawd thiab tsis tas li ntawd los lub hnub nws ci ntsa na yom, nws tsis yog ci tau tshav kub tshiab tshiab, nws ci tau daj daj li ntawd es zoo li yam lub hnub yuav poob qho li ntawd na. Thiab los tham qhia nej sawv daws thiab, tau ib xyoos txwm nkaus los ib xyoos ntau kuv tsis tau mus pem zos li. Twb hais ob peb zaug tias yuav mus pem zos, mus pem zos los tsis tau mus li thiab na yom, ces thiaj li tsis tau los ua video. Hais tas los hais dua tsis cuag ncua li thiab os. Rau peb sawv daws tau saib zoo li yav tas los thiab na yom. Thaum txij no lawm tod ces tej zaum kuv los nrhiav sij hawm los yees video txog kuv lub neej noj haus nyob rau hauv vaj hauv tsev, tawm sab nraud, taug kev taj laj hauv nroog Vias Cas, kev kawm ntawv ntawm kuv lub neej mus los rau peb sawv daws tau saib ua ntu zus li yav tas los thiab. Thiab tej zaum kuv nrhiav sij hawm, nrhiav sij hawm tas li yuav mus kom tau pem tsev, hais tias tau ib xyoos ntev kawg tsis tau pem tsev, nco pem zos kawg thiab. Xav mus saib seb lub caij no nyob rau pem zos ho puas no yom. Ib yam nyob rau pem peb ces muaj toj roob hauv pes ces nws tseem no no tau txias txias, nws tsis zoo li hauv nroog no sov sov zoo li no, tab sis nyob rau pem zos ces lub caij no caij muaj ib oo tsis pom toj roob hauv pes li, pom ces pom zoo li pom huab dawb dawb thaiv tas na yom. Ces ntshe nws tsis pom huv si es pom pob zeb pob tsuas li ntawd lawm. Thiab dhau ntawd los lub caij no yog lub caij nyob pem peb tsim liaj nas xes tab tom pib txhawv ua plab zom zaws thiab na, tab sis mas xyoo no ces peb ho tsis ua lawm thiab, tseem muaj cov ua zej zog nyob hauv peb zos ua liaj nas xes kawg thiab yom. Noj noj mov tag tag lus tseem tom lawv nplaig. Zaum no yog phav ntawd tau mus pem zos no kuv yuav mus yees txog nplej peb saib seb ho zoo cas. Kuv ib tug tau ntev tsis tau pom li thiab, xav mus pom kawg yom. Mam li coj peb sawv daws mus saib txog dua ib zaug ntxiv nyob rau pem kuv zos lawm na. Zaum no yog zaum es coj nej sawv daws saib txog kuv noj mov tav su, kuv mus kawm ntawv los, txawm kuv tau noj mov ib nyuag loj zog, nej txhob xav cas, neeg lam me ces noj mov no thiaj li loj loj. Yog muaj nqaij noj, noj pob txha mas ntshe noj pob txha nej saib li. Tab sis noj nqaij ntshis xwb ces tsis muaj pob txha cua peb saib. Kuv noj su tas kuv los saib ib qho ntawv me me ais rau kuv, vim tias nyob rau lub vij no, lub as thiv no ces peb tseem tsis tau kuaj kas los yog muaj xeem ne yom. Nyob rau next week tom ntej no ces peb yuav los mus es muaj xeem ntawv lawm thiab. Ces ua ntej yuav los mus no ces kuv ib nyuag kov kuv lub laptop me me ais tso. Peb muaj es kawm xyaum sau ntawv tej es peb paragraph na yom, ces peb siv xov tooj thiab siv laptop los mus tib si na, tab sis mas kuv tsis tshua nqa laptop mus tsis kawm ntawv vim tias nws loj loj thiab nws hnyav hnyav rau kuv ces xyoo no kuv pais kawm ntawv kuv nqa rawv xov tooj xwb ces kuv siv xov tooj xwb ces thaum kuv los siv no ces nws yuav ib nyuag nyuaj zog rau kuv. Vim tias thaum yus siv xov tooj mas nws yooj yooj yim yom, koj taum kiag taum kiag, nws kuj muaj tsis tag xws li nyob rau hauv laptop thiab, tab sis mas mam li kawm thiab nej mam li qhia kuv thiab. Rau no ces puas tab peb kawm ntawv peb los xib fwb nws muab vij pab no yog homework no ntau, ob vij xav li na yom, ces muaj ob qho ua thiab ces nws kam nov nyob rau tag kis thiab xwb na. Muaj tej thaum mas xib fwb lawv twb tsis muab sij hawm ntev li, muab kiag li yav sawv ntxov peb mus kawm ces 6 moo tsaus ntuj cas kav 6 moo ntawd rau yus xa, yog tsis xa ces koj tsis tau qhab nees ntawd thiab. Thiab ib qho kuv xav qhia rau nej, tej zaum cov paub los twb paub lawm thiab, yog cov tsis paub los tseem yog cov yau uas tsis paub thiab. Peb tim no ces peb kawm ntawv no ces ib lub hlis no peb muaj kuaj kas ib zaug. Peb hu ua kuaj kas no ces lus Meskas lawv hu ua tias exam no na yog, ces peb ib lub hlis no ces peb muaj exam ib zaug. Kawm nyob rau vas thib 20 tawm no ces peb muaj exam ib zaug nyob rau ib lub hlis ntawd, ib lub hlis ntawd na ces nws muaj li no mus rau peb txhua txhua lub hli os. Thiab tsis tas li ntawd ces lub week no tseem yog vas thib 10 tawm yog ces next week tej ntawd peb muaj exam lawm. Ces tsum tau los saib ntawv txhua txhua hnub, muaj tej thaum ces mus ob twb tsis nco qab noj tag nrho li thiab. No kuv los teej qhov paragraph xa rau xib fwb na yom, tab sis kuv tau los saib zoo zoo, pas tab kuv twb sau tas ib qho lawm thiab. Los rau no ces kuv tab tom los kiam kuv li ntawd, peb mas muaj qhab neej kib caj kam ces hu ua project no na yom, ces ua kuv li project nyob rau hnub no mus rau tag kis ntawd thiab. Ces tab tom los npaj saib kuv cov ntawv, los yog cov ntawv xib fwb muab rau peb es yuav npaj xeem nyob rau lub vij cuav los mus no thiab na. Tau sau na li tus me ntawv loj tsis yog me ntawv me. Shift N. Los rau ntawm no ces kuv twb noj su tas, noj su tsau plab tas lawm os, ces kuv los zaum li no ib nyuag pliag kom kuv lub plab nqis zog, kuv ho los mus ua kuv li viaj npab no yog kuv li homework ntawd lawm thiab yom. Ces kuv ho los qhia rau nej tau paub thiab hais tias ntawm qhov kuv los nyob no na yom, kuv qhov chaw xauj uas kuv nyob ze ze kuv tsev kawm ntawv na, ces tus ib nplog lawv kho txoj kev tshiab, lawv tab tom ua txoj kev pua yas mus ces muaj tsheb coob coob thiab neeg mab kos lawv tuaj ua tsheb na, ces kuv, tsis yog kuv xwb, cov peb nyob ib cheeb tsam ntawm tus ib nplog ntawm lawv lub hoob thiam ntawd ces mus nyob xuaj qhaus nyob rau sab tod tas lawm thiab yom. Ces qhov chaw no yog ib qhov chaw uas kuv nyuam qhuav los nyob tshiab, los nyob xuaj qhaus li ib lub hlis xwb na, ces nws yog cov apartment no. Qhia li no rau nej sawv daws tau paub txog thiab. Ho xws li qhov kuv nyob ze ze pem ces nws ze ze rau kuv hla kiag txoj kev tsheb mus kawm ntawv xwb na yom. Ho kuv nyob no ces qhov uas kuv los nyob xuaj qhaus ib lub hlis li no ces nws nyob deb zog lawm ces kuv tsum tau tsav tsheb npog taus mus kawm ntawv txhua txhua tag kis thiab txhua txhua yav tav su uas kuv lawv ntawv rov qab los tsev thiab. Nyob tsis tas li ntawd los qhov kuv nyob no ces nws ze ze tab laj rau kuv thiab os, tsuas yog ib qho uas nws nyob deb zog rau kuv mus kawm ntawv lawm thiab xwb os. Ces qhia li no rau koj tau paub na. Es hnub no ces huab cua nws zoo kawg nkaus li thiab, tsuas yog hais tias lub ntuj tsis kub tsis los nag, lub ntuj tab tom ntxoov ntxoo tsaus txaus na yom. Ces es kuv zoo siab rau koj sawv daws, rau koj tau los saib kuv thaum pib txog rau thaum xaus es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb nawb, es peb mam li sib ntsib dua.